Sou, an do si mer schon an der nächster Ophuel-Session vun Let's Play Minecraft an an enger weiderer Folg. A mir ware stoe bliwwen, dass mer den Bësch erëm ofholzen, well mer et kënnen. Sou, ech weess net, ob d'Axt dat nach esou laang matmécht hei. Héchstwahrscheinlech net méi esou. Awer mir hunn nach, oh, mir hunn nach mega vill Beem hei. Dat feieren ech grad e bëssen. An dann da schloe mer d'Blieder erëm hei. Ech wëll se léiwer mam Schnitzel zerschloen. Ech gi jo oft sou an de Bësch an dann hauen ech einfach mam Schnitzel widder d'Beem a widder d'Äscht. Maan ech ganz oft. Mengen wann ech mech net ieren all zweeten Dag. Einfach nëmme well ech et kann. War hei net e Setzling? Hm. Wéi vill Holz hu mer? Ah, dee muss dru gleewen. Och wann dat elo grad e Setzling nach war, dee muss elo dru gleewen. Dat ass elo esou. Dat bleift elo esou. Hm. So. A mir kréie genuch Setzlingen erëm hei. Mir kënnen e ganze Bësch elo hei uplanze geschwënn. An dat ass dat, wat ech wollt. Den heite verléiert extrem vill. Ah, dat hei ass e Bug. Dee verarscht eis grad. Ass dat däischtert oder hell Holz? Das. Ech loossen dee mol stoen. Wann e méi grouss ass, gesi mer dat. Verarscht ass nach ëmmer. Mir gi verarscht. Vun der Natur. Die Natur schlägt zurück. So. An ech mengen, ech maachen eng Bamfarm heihinner. An dat muss mer iergendwann eng Kéier mat Maueren ëmrënnen, ëmronden an dann mat Liichter, mat Fakelen, sou dass keng Zombien hei kommen. An da kënne mer eis nuets hei ophalen an gemittlech Holz ofhaken, wéi mer lëschteg sinn. Sou. A mir kënne richteg vill Beem schonn erëm uplanzen. Ass eng super Saach dat. Dat ass wonnerprächteg. An dann maache mer dat och elo. Mir planzen un. An zwar... Bëssen ëmmer am Ofstand, soss wuessen se net gutt. Ja. Ähm. Hei ass e Schied. Obwuel näischt an der Loft ass. So. A gläich gesi mer de Bësch vu lauter Beem net méi. Wa mer esou weiderfueren. Ah, voilà, do ass schonn deen éischte Proff erëm. Dee soll et awer elo net grouss héieren. Mir maachen eis Aarbecht. Hie mécht seng Aarbecht net. Wéi ëmmer. Oh, Creeper. Dat si jo nach déi eenzeg virun deenen ech Angscht hunn. Creeperen. Skelett. Skelett, Creeper. So. Okay. Äh, mir ginn nach fäerdeg mat hinnen. Mir ginn nach fäerdeg. Also nach hm, nach ass et äh, Was wëlls du? Was wëlls du? Domm Sau. Géi an d'Schoul. So. An ech mengen ech brauch do net. Ech ginn hei einfach ran. Ech sinn e bëssen erkalt, dofir äh, mécht meng Nues vläicht komesch Geräischer. Dat soll eis awer net grouss stéieren. Ausser et huet iergendeen eng aner Meenung dozou. A wann, dann däerf en se halen, et ass jo schliisslech seng. Soen ech och ëmmer, wann een e Problem huet, wann een e Problem huet, kann en en halen, et ass jo schliisslech, schliisslech säin. Sou, ech wëll awer nach hei erauskommen. An dann Maache mer hei zou. Mir loossen hei op, well dass mer dobannen en Huelraum maachen. Also, vue que dass mer dobannen en Huelraum maachen, äh, musse mer Fakelen hei ubréngen, net dass hei op eemol Zombien rëm lafen a mir eis wonnere wou wou déi Geräischer kommen. So. So. Dat war getimed. Ech gi mer direkt mol e puer Fakele maachen. Mir hu jo nach genuch Kuel. Mir hate jo eng richteg gutt Zäit, wou mer richteg vill Kuel gemaach hunn. Ich hab Kohle gemacht. Jo, dat do misst duergoen. Ech wëll jo net direkt an d'Holz verschwenden. Wéi esou en asozialen, ech weess net wat. So. Nee! Mir brauchen eng Kaz. Souvill steet fest. An wou mer eng Kaz fannen ass am Dschungel. Komm hei, komm einfach hinner. Ja. Ähm. Ja. Ech sinn elo grad schockéiert. ähm. Ja. Also. Lo ersaufe mer nach nach elegant hei. So. Ech fakelen do net laang ronderëm. Hei gëtt einfach lo. Äh, hu mer Trapen grad dobäi? Nee, natierlech net. Dann bleift dat lo sou. Äh, ja. Äh, mir hunn iergendwou nach eng Lieder opgesammelt. Wëll de Creeper se futti gemaach huet. Gesitt awer mol wéi vill Aarbecht dat een do huet mat deenen Drecksviecher. Nëmmen Aarbecht, nëmmen Aarbecht. So, ja, ja. Wéi gesot. Steet se einfach hei virun menger Dier. Ech kann et mer awer net gleewen. Mee et ass eben esou. Sou, hu mer hei eng. An do eng. Sou. Ja. An da maache mer hei Këschten hin an all Kéiers zwou. Zack, zack. Hei maache mer all Kéiers eng. Also zwou, eng, eng. Äh, zwou, zwou. An hei erëm zwou, eng, eng. An hei erëm zwou, zwou. Okay. Äh, ja. Lo ginn ech Këschte maachen. Awer natierlech wëll ech dat net vun eisem gudden Holz maachen. Eist schéint Holz. Äh. So. Hu mer jo nach e puer Këschten gehat. Ja. Ups, schon der ze vill gemaach, egal. Se sinn ni verluer. Se sinn ni verluer. So. Oh, da kann ich nach hin. So. So. Ah, voilà. An da machen wir Schëlder. Mir gi Schëlder man. So. Ah, so lues gëtt dat hei eppes. So lues gëtt dat richteg flott hei. Mécht mer richteg Spaass mol. So, Këschte brauche mer net méi. So. A wat brauche mer fir Schëlder ze maachen? Wou sinn d'Schëlder iwwerhaapt? Ah, lo kënne mer d'Schëlder sichen. Eng Aangel brauche mer och iergendwann. Mhm. Okay. Ähm. Ech siche jo nach ëmmer. Hm. Ah, hei héchstwahrscheinlech. Iergendwou. Do. Ech hat gewosst, dass mer se iergendwou hunn. Äh. Home. Hm. Einfach nëmme fir dass dat schéin ausgesäit. Mir hu jo elo Lager. So. An da maachen ech hei ähm, So. File. Lo muss ech kucken, wéi dat hei esou geet. Ah, voilà. Hm. So. An dann. Holz, Hellholz. Ja, ech kann net schreiwen. Wéi vill Holz hu mer da sou? Ah, mir hu genuch. Äh, da maache mer hei däischter.